Schéine gudden Owend. Wéi der gesitt sinn ech hei op der Kockelscheier a wann der iech hei ëmkuckt, hannert mer a viru mer, et gesäit aus wéi wann alles prett wier. Normal, well dëse Weekend geet et jo och lass mam Tournoi. Mee ech hu mer gesot, komm mer gi mol luussen fir ze kucken ob wierklech alles prett ass. An dofir sinn ech mol bis heihinner komm an ech ginn elo mol hei ronderëm, notamment och an de Büro, fir ze kucken wat déi Responsabel vum Tournoi eis nach ziele kënnen. Voilà, sinn dann am Direktiounsbüro ukomm. Zwou ganz wichteg Persounen hei vum Tournoi bei mer. Da sot mer emol, déi lescht Deeg, wat ass do alles gelaf a wéi gesäit nach fir déi lescht Deeg, déi bleiwen, aus? Bon, ech mengen, et ass elo geet, si mer amgaang op d'Ligne droite ze goen. Elo kommen déi kleng Saachen, d'Terrainen, déi leie schonn, et ass, d'Tribüne sti schonn do. Et ass net langweileg de Moment op der Kockelscheier, mee elo geet et dann an op déi lescht Ligne droite, wou mer musse kucken, dass d'Spillerinnen elo kommen, dass se wierklech dann och dann an d'Hotelle kommen an dass all déi kleng Saachen, déi ronderëm sinn, dass déi dann och klappen. Mee ech mengen, bis e Sonndeg den Owend, oder loosse mer soe bis e Samschden de Moie wann d'Quali ugeet, si mer scho prett. Voilà, Dir hutt schonn ugeschwat, d'Quali an och den Tournoi. D'Leit brauchen Ticketen, fir heihinner ze kommen. Wéi gesäit et do aus? Jo, et ass esou, dat elo natierlech vun elo un nëmmen nach d'Dageskeess elo wichteg ass. Mir sinn all Kees eng Stonn virum Match si mer schonn hei fir eis Keess opzemaachen. An da kënnen d'Leit de Samsden, de Weekend dervu profitéieren, fir nach vläicht bis bäizekommen, well dono gëtt et jo méi schwéier, fir hei op den op den CK ze kommen. An da kënnen se sech Tickete fir d'ganz Woch oder nëmme fir een Dag siche kommen. Mir hunn alles do. Wann ech just ka soen, bei der Finall fänkt et elo un enk ze ginn, awer fir de Rescht sinn nach iwwerall Billjeeën do. An an dëse Weekend sinn net nëmmen d'Qualifikatiounen, mee et ass och en Dubbel. Jo, do hu mer e ganz flotten Dubbel. Do wëlle mer am Fong och dat kombinéieren an der Anne Kremer Äddi soen. Ech mengen, d'Anne Kremer ass déi bescht Spillerin, déi mer jee hei zu Lëtzebuerg haten. Mer hat eemol d'Weltranglëschtepositioun 18. Do muss ee wierklech soen, Hutt of fir d'Anne Kremer. D'Anne huet, wann et konnt, wann et net verletzt war, huet et all Kees bei eis beim Tournoi matgespillt. D'Anne an de Lëtzebuerger Tournoi, dat ass eng kleng petite histoire d'amour. Hatt huet ugefaangen als Sparringpartner vum Martina Navratilova. Et huet bei den Exhibition matgespillt, et huet matgespillt wéi et eng Wildcard kritt huet vun eis, mee et huet awer och matgespillt wéi et 18 war op der Welt. Dat heescht, mir wëllen dofir, a läit et eis och um Häerz, fir dem Anne e Sonnden e klenge Merci ze soen an och dann hatt wierklech nach eng Kéier him d'Geleegenheet ze gi fir sech beim Lëtzebuerger Public ze weisen, andeems datt et en Double Mixed spillt mat sengem Brudder, mam Gilles Kremer an dann och mam Andrea Petkovic a mat engem aneren ATP-Spiller. Ok, an dann mengen ech hat mer och nach gesot, mir géingen e klengt Gewënnspill ausdroen. Et gi puer Ticketen ze gewannen. Wat genau steet do? Bon, Ticketen ass et esou, ech mengen fir de Match vum Anne huet d'Anne e puer Tickete matbruet an ech géing soen, an d'Malou an ech géingen da soen, datt d'Leit déi wëllen un eisem Gewënnspill matmaachen, géinge mer dann eppes Spezielles mat op de Wee ginn. Dat heescht dräimol zwee VIP-Tickete fir d'Véierelsfinall, zwee Tickete fir d'Halleffinall a fir d'Finall VIP-Ticketen, zwou Tribüneplazen mat dono anschliessend Agang an de VIP plus Buffet. Ech mengen, dat ass eng gutt Saach, Malou. Ech mengen, dat kënne mer offréieren. Dat ass mat Sécherheet eng Saach, déi deem engen oder aneren ganz vill Freed wäert maachen. Voilà, dann kréie mer et och schonn hei frësch vum Training, gesinn ech. Du hues schonn äifreg trainéiert, mee du mëss d'Kéier net um Tournoi mat, du bass fir eppes aneschtes hei. Genau, ech feieren hei e bësse mäin Abschid. D'Organisateure sinn u mech erugetruede mat där Idee fir eppes Klenges ze maachen. Ech spille jo scho vum Februar un net méi. Ech wollt dat e bësse méi an der Diskretioun do op en Enn bréngen. Mee ech fannen déi Idee awer trotzdeem flott. An well ech jo laang mat dësem Tournoi awer verbonne sinn, sinn ech frou, datt ech dann hei e klengen Abschid kréien. Mä du hues gesot, du waars laang mat dësem Tournoi verbonnen. Wat fir eng Momenter sinn dann bei dir bliwwen? Bah, ganz am Ufank, wéi ech nach ganz kleng war, loosse mer soen, wann ech mengen, et war dem Martina Navratilova, wéi hatt deemools nach e Superstar war, do konnt ech mat him hei trainéieren an voilà, ech war e bëssen him säi Sparringpartner, esou huet ugefaang. Dunn sinn d'Exhibitioune komm, wou ech ëmmer matgemaach hunn an dunn eben den normalen Tournoi, dee sech ëmmer méi entwéckelt huet an Obwuel ech elo ni e super super Resultat hei gemaach hunn, ech mengen mäi bescht war zweet Ronn oder den Tournoi ass mer ni esou gutt gelongen, war et awer ëmmer flott fir hei kënnen zu Lëtzebuerg ze spillen a virum Lëtzebuerger Public och an ass elo net ee Moment wou ech soen dat do war elo super, mee et war ëmmer flott erëm hei unzetrieden. An du hues eis awer och nach eppes matbruecht, nämlech 4 Ticketen. Ziel eis mol, wourëms et do geet. Majo, dat si 4 Ticketen fir e Sonnden, fir den Dubbel, deen ech mat mengem Brudder, mam Andrea Petkovic spillen a mat nach engem Partner, deen am Moment nach net feststeet. An do verspillen ech 4 Ticketen. Domadder wier Dir dann och elo um leschte Stand. Wéi der gesinn hutt, gesäit et aus, wéi wann et géing eng ganz interessant a ganz flott Woch ginn. Déi, déi nach keng Ticketen hunn, hutt der héieren, déi sollen sech dann schnell bäimaachen. An déi, déi ganz gutt opgepasst hunn, déi krute jo mat, dass een Tickete ka gewannen. Wann der interesséiert sidd, fir Ticketen ze gewannen, da musst der natierlech eng SMS schécken op déi Nummer, déi hei ageblent gëtt. Gitt einfach Ären Numm an Äre Familljennumm an a mir zéien dann do déi 6 oder 8 Gewënner, déi een Ticket kënne kréien a mir soen Iech da Bescheed. Bis dohinner wënschen ech nach eng schéi Woch an ech hoffen, dass ech Iech hei wäert gesinn.